This is how we make fermented bamboo shoot. All this. Ai, ti pai. My name is Salima. Photo ma. And they keep together like this. Zau tu. Hello, thade mo. Hello, thade mo. Hello. Hello, hello, hello. Look at the Kusmo plant in my little yard. It's so beautiful, blooming brightly. Ko tang tang. ABC sam tu, sam tang tu. Wai bo. Hello, good morning everyone. This is my daughter. Lan Lan ni. Lan Lan de chak tia. Good morning, guys. Today we're going to go for harvesting. These videos will be all about harvesting. So we will go from here, and I think we will be around, like, around eight of us. We'll go and harvest my maternal uncle's field, like paddy field, and we'll come back in the evening. So we'll show you guys what we did and the journey throughout the way. And this is my, huh? Kai ni. This is my house. Nei riu tei huay ni. Huay tiki. Cha. Hello, sa de. Hello, everyone. This is my family ni. Post de. What are you applying, huh? Tui tei nda. Sei tu lau tap the, nan guay na. Zai mi pui rui na school tap the, hei tin mi pui rui na kai bam ban the ni. Ai, sa te. Ai, sa te. Ai, na hu tiang ngam ni ra. Za ko huay bo. Sa te. Hello. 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 Nai lau tok to. Nai lau tok. Ha? Nang ta lau to. La. Nang ta lau to nang. La la sui. Ala. Ni king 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 king. La la. Hey. Post na kya? Rida. This is my house, guys. Akoi ha, so beautiful. Ching ching. Tu bila sani na. Post na da. Hi, chatu, hi, chatu, hi, chatu. Lani sama post up di bam ra. Photo ma. Awai thine. Hi, ti pai. De, tana gai de. Hey. Hi, ti gai de ni. Balat mei thei. Ai ding ke. Yang ke ruai bau. Tam la nang kum de he. Lam na ta mei rau lu ri tat bam. And we house ta, blue house ta. Tu games nang thana. Football sim na. Taha, taha, ta sin dau de. Kei tu ta. Ai, dan dui than ta. What is your name? Dan na tho. Oh, tati. Tati. My name is Salima. Tati na nung tu tang tha. Wi gan. Tang tha. Nang sei se. Ahuara. Hey, kitang the, kitang the. This is the field we are going to harvest. Hei te. Tree hu patmei hei san guay ta. Wai thu lau di pe na ko. Hello, hello. Tau, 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 tau. Now we're going to start harvesting. We have reached the place. Tau bam tang na. Tai thau the. Second round khou dam the. First round rui rui na sa zang na tau dam the. This is the progress. Tau ngam zai ram the. Ram the tai ho. Go brap tu ko kum de. Serious wak bam e nai. Doi mi tuang rau hu. Rau rui ding the. Karam rui ding the. Finally, rui ding the. Kan guay. Done. Good morning. Sei ni timi kathan khat na the. Sei thu kai tuang lau tailoumei phung tap ne. Lau puang, lau puang te. Kum e ni. Nap puang ta bam de. Kalau katang zai the. Galal pui dup tu san. Kalau tang the cha. Kamai tap lit ke. So, the area of my paddy field starts from here, this line, till that rest house. All the area you see, which is already harvested, see, there are some crops standing. The harvested part up until the back of the blue tarpaulin, you will see harvested area till the next blue tarpaulin, and then the next rest house. These are all the areas of my paddy field. So it's my rest house. It's quite old. Going to collect all this harvested plant and gather for threshing and winnowing later on. This is how we make fermented bamboo shoot. Like, we make a basket, we keep the bamboo shoot, which is sliced, inside the plastic, and then we keep some heavy stone for the pressure. And this is how we make fermented bamboo shoot. Hei line line, line line guay machine rui tailoumei lang the. All this line line are those harvested, cut by the machine. So today's work will be like gathering all these cut crops, the plant which is already cut. I'm going to gather like this here. I'm going to keep together like this, and then after some days we are going to do the remaining part of harvesting, which is threshing and winnowing by machine. We will not do by ourselves. We are going to handle everything by machine from here. Seina lau tuang khum tan thu. Progress. Hei lo pa kaimei phau ta khuam mani se. Look at the view. This is my paddy field. The view is so beautiful. Hawai ring the. Rampuk, Duipuk, kabram bam gaymei. Kailau tana, ruina, kathai la tuna bam khang, ra rui tiiloumei, kabam gaymei tiilou ding the. Mai tau khuam bam tuang the. Hou lo pa khou rui kaimei. Hou rian pat lana hei tau tai zaumei tuang zam. Kai la dat lana, hou nei pat ni tu the. Hei tau tai kailoumei tuang zam guay. Khou rui thauna lo pa khat ki tang datmei. The blue naina bammei tuang deng khou tailoumei tuang zam. Hei guay ha kai tuang the. Hou pat ta re, ti the hou ta tailoumei tuang zam guay ta hei khung lou bammei kapung kathai. And then near that rest house, hei ta lo pa khat nai datmei tuang the. Hei kaimei guay ha kai tuang the. Tingkum pum khou thai gaymei tiilou ding the. Now we're having lunch break. Up to Mungai the. And if you want to see today, like, the progress so far, half of it is already completed, like, collecting. So this, you can see this. This is half of the paddy, like, plants that we have collected together. So we have gathered this much. This is Tangkhai lang the ya. This is half. We will just still collect this. How now? From here till there. Phau ta khat nai the and little bit there. So we're going to gather all this. Once this is completed, it will be done for the day. So this is the progress so far, and we'll continue after the lunch break. the. Sas. Kala dum pui lun hou dau ke de. Lai zai m the. Last round, sw pan the. Ryanra si de. First and final sai kum khang. Than si de. Kathei tu nai riu de. Hai de. Last and final khou hei khou slow rap the loi the. Ryanra si ti tu e, asei akai YouTuber pu ke. Vlogger pu ke ryanra si te sei ha. Kai lupa zian ni ra zai m the. This year lupa kasiam man the. Kum sui sin tang mung khang the mei lupa hei ni. Be re de kalun sin. Phou kem phou tru tru ngam the sin zian hak de. Memory. Khou dam ke. Sei tu kum khang tei rui lo sw puni he. Tina ran mai lo ho. Sui mai la video khou ei. Dang kai di ne. Nai chu na sw kai mai khou ni. Yes. Mai na nai chu na. Very, very hot de sa. Pun mam gei the. Nai kai kiu si ha ta finishing guaymei tuang. Kakhung hei na de. Sei tuang kapung hei ni ha. This is it for today. Hawai rap tuang he. Napung ta zauc rap khou lei bammei guay hawai du tuang de. Ha ha. Mei ding the seng tho. We will leave for the day once we cover this. We'll bring more tarpaulin tomorrow. This is it. Wai the, kan tar khou. Nda khwan the lung ba. Kai han na ha. Wai lau thing se. Finish. Now I'm going back home. Rap kai tuang. Kai tang ta bam the. Going home. Singan. Wai dam tuang nai di. Zau heng ta ni de. Wai di. Thana di ni. Bye bye. We're going uphill. Singang phagat hei. Look at the view. Pu le pou tang hei. We have reached. Tong ri lui ding de. Na sa da ngam khe na. Pa hap ma. Titi na hau pai. Ha, hei ve titi na hau pai sa. Mu na the. Alei. Isu da cross then ko dap lou mei kum. Lung zau pa da ni. Ka sang mo si na. Zan tha? What is your name? Huh? Ting Chong Peng. My name is Ting Chong Peng. Tha. Tha, tha. My name is Ting Chong Peng. Tha, tha. Sing rana kai bammei bam gay dai sa. Thang tha lap ta dar kuni. Dal san ta mi a. Dai thuan ta dan the kum tha nang pi tu swlou tha. Sa zi da. A, si si da. Ge si da. Ni. A zi la lam thum de ke.